Rikana mdru ikao hafanya kudeta, rikana mdru ikao hamenye sharia sha ntsi yahatru, irudi hakazana tadji haka udorideya. Basi rimwenesa siku yadja hunu ukaya eka ngapvo wandru yadungo wa. Basi juzi, tsidungu hutuba, mengoni mwa ze hutuba mbi zahe mdru uwo, harimwa utsaho swamaha. Apvo tsimwambia uka, yapvo raha, yapvo raha, baanda hurideya, ngotsaho swamaha, apvo sa holewa uka ye diaspora, kwadjadjo kubali, wala kwana kubali, wala kwana uparo kubali, wararilwa. Yapvo, mwenesa usudja, mwenesa ufahari, mwenesa uaminifu wa Mkomori usoni mwe ntsi yahe, rihundru ele funvu ilo. Ubwarara wahe sirikali ya widzi, ya kidhwalimu nyirahitswa, yatrendelwa ni Azali Assoumani Bwana Heri, ihundru mpaka. Bwana Shari. Ula ukaya wadofanya izo wandzao waelewa waka wanantsi, hususwan ye diaspora, wahisa warambuwa, na eka wandru warambuwa, kona urisiha pvahanu mgala wahe ngwadjo msiha yeye mwinyi nosa umsiha. Haizo kwezi watukufu. Baadhwi za wandru ngwamba uka eze manifestation, sha sisi rihundru, sisi rihundru zo raka utsaha, rwaine sika karina ukubali, wala karina uparo kubali ye ntsi ila ifanyiwa ndrongoo ikao kazidjadunga ndzia. Apvo, le twaifa la Komori, o wanantsi wa Komori, o umati wa Komori, wainesa usudja imuhu halisi. Uka baanda maha 45 ya ungwana kwana ukiri mdru yadje yawarwariye. E victoire iyo, yo yahanyu, yahanyu, yahanyu. Leo, ngaridjo djadjidisha ze nvu zahatru, hauwana hata paka yezi ya pewu ini sobontsi, paka wandru wafungwa pia wafungulwa, paka ze liberté zahatru riziparise, karina uredjei dingoni, basi ze swamaha zaho, enda zaho. Karitsina swamaha, toka wende zaho, okarilemewa. Haizo ngarabisa ye manifestation hatru wa Komori, ne wambi walo Marseille, walo Nice, walo Montpellier, walo Dakar, walo La Réunion, wontsi pia wahime, ridungiye ze bwana, hauka ye yezi sa ilemewa nge sobontsi, niyo ngedjo sobontsi. Ngaridjo endelea na uishia le djimbo la twaifa lahatru, ngerandise ye manifestation inu harumwa ze hutuba mbali na mbali wa Komori watukufu mwadja pvanu leo, marahaba. À bas la dictature ! À bas la dictature ! À bas la dictature ! Vive la démocratie ! Mes chers compatriotes, c'est notre 25e dimanche que nous manifestons pour nos droits, pour notre liberté, pour notre pays. Nous ne comptons pas les sacrifices et nous ne les compterons jamais quand il s'agit de notre pays, car c'est une cause noble, une cause qui en vaut le coup. C'est pourquoi nous disons ceci aux dictatures ou aux dirigeants de cette dictature qui ont fait de notre pays un État mendiant, Un État sous-développé, un État qui est en train de se désagréger, car la cohésion d'un pays est nécessaire pour son développement. Alors nous constatons aujourd'hui que le pays est désagrégé, que ce soit la notabilité, que ce soit les femmes, la jeunesse ou n'importe quel citoyen, il n'y a plus de pays. À cause de qui ? À cause de la dictature, à sa tête, Azali Assoumani. Donc nous sommes là pour qu'ils partent, et ils partiront. J'appelle mon grand frère Mohamed Chafiou pour démasquer, encore une fois démasquer, pour vous parler d'un méchant mensonge. Mais nous sommes habitués quand il s'agit d'Azali, et franchement, ça ne fait pas de différence. Un mensonge de plus, de dire que les Comores vivent bien sous son règne, de dire que les Comores sont bien sous son règne, de oser dire qu'il n'a pas commis de meurtre, alors que nous les comptons par dizaines, des prisonniers par dizaines. Alors ce menteur professionnel peut aller se coucher. Donc j'appelle mon grand frère Mohamed Chafiou pour démontrer encore une fois un mensonge. Hari ye mapesa ya Mkomori yaendjeza, ye maesha Mkomori yaendjeza harumwa ye régime yahe. Samahani, ngamdjo mwambiani ndrongo. Ngamdjo mwambiani ndrongo, watukufu, na mwishe nonono. Ngamdjuo, o Wakomori kawe mapesa hawo ndo yaendjeza. Nani ngami na toma ndjema uka haina mdzima ndanyi pvanu ngudjuo, o wandru ikao ndo warenga we mapesa, wao nde mishahara hawo yaendjeza, sha tsi ndetsi kedjendjeza mshahara, wo Azali no rohahe. Na walawe, wao ndo wadjitadjirisa, wasikinishe ntsi yahatru. Ampare mwanama, asa waswili pvanu, mtukufu Mohamed Chafiou, tafadhali, wenese ze ndrabo izo, hau pvenu fu marahaba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Leo, amane nizamba pvanu. Nitsanganyiha ha mara ya saya. Hawamba. Zembi ikao ngazirema we ntsi yahatru. Na uhashirisho wandru ya maluka ya ndrabo yapangiwao ili yababaishe wanantsi. Be kwa wanama wamba ye hutuba ini lazimu nifanye ha kifarantsa, sha mwifanye ha shikomori. Ili hususwani walo Komori pvao, washinde warambushiwa. Neze ndrabo wambilwao. Amwesheleyo 1989, wakati naredjeyi Komori handani nakandza nifanye hazi, baitsishiya ye ministre des Finances usiku iyo, haka udafi ye loi de finances usoni mwe madéputés, hamba uka entsi yahatru rihundru ye bahati ya uka mwengoni mwe ze ntsi ntsanu masikini, rahana ze ntsi masikini. Ah, ça, c'est les écoles, c'est net. Haruwa fahari. Mdru nge fahari, ho mdru wamba nge dhwamana wa ntsi, entsi iyo ngiyo harumwa ze ntsi ntsanu masikini, rahana ze ntsi masikini. Ngasina maha mili miraru pvanu. Mwishiya ha magoma na mbwili na fidjo. Ngandza we Komori kamili leo ngasi harumwa feti ya ntsu ndraru. Ngandzo ni mdru ulo mbaba hanu ya zine. Eza barindi. Rikubali oka sisi mwengoni mwa wandru mamasikini, ralazimu riswamihilwa. Hauka ntsi yahatru mwengoni mwa ze ntsi zilwao hata zitsodjo paro shindwa lipva. Haranu ngwazinao. Pvayi kwezi bo Wakomoro. Namdjuwa uka rangu ye Banque Mondiale ne FMI zafanyiwa, pvayi pve hantsiwa ikao sha ntsi 47. Ze ntsi izo zo hambwa nde ze ntsi zahe PMA, ani nde ze ntsi zitsohendeleya usoni. Pvayi ze ntsi izo, hayina ndrongo warendao ladhima warende zi ohe Banque Mondiale, e Banque Mondiale wakubaliye. Haya Komori, mwengoni mwa ze ntsi izo, apvo ndo pvahanu raka udjihundra uka sisi mwengoni mwa ze ntsi tsanu za mwiso harumwa masikini. Leo ngamwishiya uka ngarizinao, wena zino za marimbi. Pvali sarani ha pays intermédiaire. Apvo, ngasisi hali na hali ya daraka, hali ya ushonga. Hanga si hali na hali. Hayina nari tundu. Riundru uka harumwa emaha 10 ya mwiso yinu. Ye PIB. Ye PIB, isho ndo uka wandru urenga ye jimla yahe mali yahe ntsi, yazaliana harumwa ye ntsi. Wandru wanyisa no wanadamu walo harumwa ye ntsi. Wandru wahundra ukaya Komori, hayina mndru mdzima harumwa emaha 10 yinu, ngelawo baina ya 1380 dollars, wakati nge ndo 1390, wakati nge si ha 1360, leo ngasi 1340, na pvo mwaha djana rika 1390, halafu unu mwaha ngarizino bari pvunguza. Sha ngapvo zitsana izo. Epvanu sha tsonga leo rambwari ngasi pvo harindri. Yoka harumwa ze ntsi 47 zitsohenda usoni, zilo ndziani. Windji wa eze ntsi izo, zamani zawo zilunguha, zilungusiha. Micro. Micro, micro. Anga ya jimla yaheze mali zaheze ntsi izo, zo 47, wandru wanyisa, wandru wahundru ukaya, apvo, omwayenu nu mwahangu wendru kadha, apvo ngahoni omwayenu usihi. Mtsongeze ukabe kwa sisi, unu mwaha, ye produit intérieur brut isi yambwani, sha uharumwa ye jimla ya ho ulemengu. Nge yambapvi, yo ngiyo ya mamndru, raka waza ukaya, to résultat, ridja rihundru ke wahwisa, hakana nukta 7. E yadunge wahisa, ne yadunge wahisa ta, riwatsule watsanu, halafu le wari warilo warandaru, kabla he wahisa, halafu yo mbiyaza. Iyo, ndeza rihundra, rihundrwa, ne shekamba, sha woniho, kwadjuwa uka ngasi harumwa ntsi ndzidu, ngwandzo wadje waritimiye ze ndrabo izo. Yo ndo mana ikao, nge ladhimu ridjibu makaulu mayili, yahambwa ni Belu, harumwa ORTC, Ne raisi mzamani Assoumani Azali yazamba Ndzuwani. Hauka harumwa hutuba yaka Ndzuwani, Azali yaka urongoa amba uka entsi yahatru ngenda usoni, watsifanya barnamaji ikao yaheze grand chantier zitsoka uribaliya harumwa pvanu wone maha 30 idjao. Bahi, ngamwambiyoni uka zila tabiri. Hauka harumwa emanda ya handani ya Azali. Baada ya mzungu yadjuwa kari, le gashi latru alidjoka umenuha. Bahi inu société yambwao Bouygues. Wene Komori. Watsahe Komori uka ngarandzo rimwandishi, rimfanyiyeni poro nkuu. Ikao mimi Bouygues ngamwindipvo. Kamna utowa hata robo. Ngamwandzo nimundeni poro ya 40 balles, yaani profondeur ya 40 mètres. Ndjo hindri pvamidje. Sha mdjo unikubaliya ukaya, ngamdjo irumiya muda maha 20, eka maha 22, apvo wakati iyo nde poro idjoka yahanyu. Ye mrongoo ula Bouygues haudjuhana nayi. Wontsi haka udjuwa uka wo ndo wakati le gashi la Komori lidjo handisa utumwa. Apvo nge ni meli idjo kaudja ula wakahandza warenge mapesa raha, redja zidjuwa. Ye fikira ya pvili, ye société yambwao CGM. Ikao yo mwengoni mwe mashirika mahuu yaheze meli za ho ulemengu. Wakautsaha hindru shambwao port d'éclatement, oharumwa ye océan Indien, wamwambiya Bouygues uka, o mahala, idjo uka mwafaka, Komori, tsi ndo uka Komori, sha Ngazidja, tsi ndo uka Ngazidja, sha nde nord yahe Ngazidja, mana ho ndo mahala le dzaha litsodjo siha. O mrongoo uwo udjo tsahwa. Neka ngapvo mndru hatso ambe ngamwambo ndrabo, Ali Nassor, ikao aka conseiller wa Azali, yanikwe jukumu yahe mahadisi yayo. Paswa baba, paswa. Mimi mwambiyoni, tsimwono edhwamana wa Bouygues ho wakati uwo. Tsimuzisa uka mana mlone Maore, mdjo tufanye poro yanyu Maore, mtsingo utsungu weke Ngazidja, tsi pvahi ndo nord hindri. Mana ngapvo ndrongo mwaziri bwanda zo harumwa mpango wanyu unu. Hanambiya zo kweli sha ye poro ya Maore la kayina faida. Emana mtsurenge ya Mtsamdundi niko ila Isangi yo nkuu. Hamba nord, hamba ngarandzo Ngazidja ho nord. Ha hitilafu ya Bouygues na Azali wakati iyo, mana Azali hamba uka ngwandzo ifanywa Salimani ya Hambu, wamba uka kwana udjofanya poro ntsini mwe Kartala. Ye hadisi ifu, ye poro iyo ifanyiwa wakati lono hunu, harumwa she isiwa sha La Réunion, harumwa ye Pointe de Galet. Iwo ndo apvaha, hulo ye port d'éclatement ya CGM. Apvo nge Azali utsambe ndrabo, ba wakati yaka ulazimu zifanye kudja zifanye. 104, 104%, 104% toujours. 104%. Je voulais vous montrer que je suis comme, je suis partout. À 104%. Toujours à 104%. Emana zinu leo zidjuwa uhindri. Traître, bah, je ne suis pas mal, moi, je suis pas traître, je suis comme Tu es là, tu es là, la preuve. Tu es là, la preuve. À 104. Haina mfumbili. À 104%. À 104%. Haka barnamaji raifanya. Ya bani ya Komori djo dunga baada Azali. Na mndru aidjaza, na djaza, na djaza ni mndru aidjaza. Yona nukta 120. Bahi kinyume nizo wadingo hene sayensi wakaofanya. Hauka mwono ka pvafanya conférence des bailleurs de fonds yafanya Maurice. Ramwari djomwa ya 220 millions. Eka mtatsono kaza lijuzi hata una wasa 50. Epvanu mkofanya conférence, mdju wandru 50 rangu Komori. Mdje mudjile wandru mwambe, wale 220 millions. E sirikali lawa, wadja nyindwa djomba no, wala woko wadji. Ngarendo rafanye conférence ya nyumeni. Nda ungarifanyo Doha, kamtso wona. Wende ule wala djainendi 400 millions. Kwadjona haya. Ukabuchilo Amadi Longe walifanya Moroni hali. Itsodjo dja 500 millions. Awatsodjo économiser heze na wini. Hayi leo, Azali hazike manyiya. Emdjuwe sha tsonga hazike manyiya. Esha tsonga Azali hazike manyiya. Ndo karimwambiya ukaya ze taratibu zila, zila tsi zo taratibu za nesa ulemengu leo. Eka ntsi nge mwandzo ndo usoni wandru kwameya. Eka ntsi wandru wandzo ndo usoni wandru upara. Neka wandru ngwapara wandru upara harumwa ze banki. Yo ndo mana kawo, omwezi wa novembre 2017, yo ndo hayadja iba ze voti zinu. Pvaka wanazidjana watsanu ba wafanye barnamaji ya nukta 87 ya rwaya maendeleo yahe Komoro harumwa emaha 30 idjao. 50%. Ejimla ye mapesa hayo ngandao 7 milliards d'euros. 50%. Walimania wahonana na banki ndzima harumwa ze banki kuu za kiero. 50% toujours, ouais. Wafanya mahadisi yayo. Ye banki yamba uka ngasi tayari ngaridjo mnikani ze 7 milliards. Sha ngapvo zadjiri. Hauka Afrika sawa niko mapesa yo kafanya zo hambwa. Nanu mapesa rimpatsa uni ngarandzo rilipvwa. Wambia uka ngasina ze garantie mdjo ulipvwa. Ye garantie hindri? Ze ndrongoo rizifanyao zinu. Reze aéroport, reze port, reze ndzia, reze likoli, reze cité administrative. Izo zontsi pia ngazidjoka uzalisa mapesa, donc ngazidjo udjilipva. Nana ze loteli. Eka munda za nyumba za ze loteli, ngaridjo uwadjirisa ze kompanyi za loteli, ze kompanyi zo zandziwa, Groupe Hyatt, Groupe Marriott, Groupe Accor, Thomas Cook. Kwamba wao ngwadjuwa niswa ze nyumba izo wadjirisiwazo, yedema ngetsingo djodjo harumwa ye banki yanyu direct. Apvo wakati karina hamba karidjalipva. Ridjuwa kari mama 20, kadene iyo, isa za nyumba ngizo za hatru. Wakati rameshe Azali na buku ilo. Ramwamba uka, izo nde zilazimu zo nde ze Komori, ne mapesa tsayo, ngodjo enda siku kadha, waone mndru kadha, emndru wa mdjo mnika ze 7 milliards za zizo zifanyiwa. Sha ndo undri hoka kapvatsi shubuha. Hauka, Pvala fikiri ukaya ni hali ngani balo 7 milliards rimbeshe. Ndeze 4 milliards za fiyulu. Warenga ze 2 milliards wawanyisa. Warenga ze 2 milliards wakafanya centrale. Ukarari wabesho 7 milliards, warenge wale, wake kwafanya ze ndrongoo, eda ule kiaruma hasara. Ritala kile. Ramba ukaya mapesa yanu ngatolwao. Ndrongoo mbili nge lazimu zimkinishihe. Izo nde zatsonga Azali yatsu yarenga. Montsi, nyi nde mdjo hamba ehali ze nyumba zinu zandzo ziundwa, ili ritsidjo dja rundwa nyumba zidjo hamwa yentsu mbili. Nyi nde mdjo hamba ehali ze poro zinu zandzo zifanyiwa, itsidjo kadje poro ya Mwali ye meli yendo dji ye pahuwa. Nyi nde mdjo hamba ehali ze aéroport zinu zidjofanyiwa, ili ze avion zidjo kantsi zidungane ne ze loteli mwaziunda. Eza mimi, condition ya pvili. E Komori ngwadjo utsunguwa ni société wadjo kahandza ifanye ze hazi. Sha eka hazi ifanyiwa, nyi nde mdjo henda mwawangaliye eka ifanywa heli ya lazimu. Eka kaidjafanywa heli ya lazimu kwana uliwa. Hauka ridjuwa ukaya wakati shirika ngalinikwa mapesa, wafanye pare ya épaisseur ya 15 centimètres, wende wefanya ya 3 centimètres, haukaya e mapesa yala ngwadjo wanyisa wa maministri. Emipango yo pvo ridjuwao, ritela kile ya pvili yo. Yo nde mana emirongozi yoyo mili yatsonga Azali yatsu kubali ze 7 milliards za entsi ya Allemagne, yakahandza rifanye ye barnamaji ya maendeleo. Sha woliho karitsina taradudi omlao hayo. Karitsina taradudi be kwaranga sina na mivurano wahatru wa kindani. Wamtsongeza range na mbaumuri. Na izo, holiho, ye mna taradudi mtutu wayi mtsongeza, hondru mna bahati wana mezi pvanu hendjeza. Sha omlao hahe ula wa shaka, nuwo kotsi hule. Wassalamu alaikum. Alaikum salam.